Sob ke Jai Masih, aro apni bi bhal ase hola. Aji moi ekta Bible verse loi kena ahina ase apni khan osor te. Etu moi apni khan ke puri kena hunai dibo. Etu Bible para mohan khan life te ki koa ase na, etu apni khan share kuri dibo de moi. Etu moi puribo. Jeremiah 29 verse 11 te moi puribo. Khali ami he jani kena ase, ami apni khan opor te kinika bhabana kuri kena ase, apni khan ke bhal kuribole laga bhabana, biya kuribole laga nahoi. Aha kali nimite apni khan kinika bhabana kuri kena etu kuribole lage bhabana. Amen. Iman bhal Bible verse tate koi kena ase. Etu Bible verse ki koi kena ase koile, mohan aha, mohan la future karne mohan tension na lobo lage. Kile koile, Isor pra mohan karne bhabana kuri kena ase. Mohan la life te ki kuribole ase, mohan Isor pra mohan karne already tahan Isor pra mohan karne kuri di kena ase. Etu karne Jeremiah 1 verse 5 te koi kena ase. Mohan ama la pet te naha age te mohan karne life te, mohan la life te ki hobole ase, etu Isor pra mohan te kuri di kena ase. Etu karne ami la life karne te mohan bhabana na kuribo lage. Etu karne etu Bible pra apni khan bi sob bi blessing hoise kena moi biswas ase, aru sob ke Jai Masih.